Эту мечеть невозможно не увидеть с дороги. Белокаменный минарет, украшенный синим стеклом, возвышается над поселком Яңы-Бурульча. Говорят, в старину мечети здесь не было. Но с возвращением крымских татар на родину, постройка дома для совместной молитвы стала одним из важнейших вопросов обустройства репатриантов. Çoq şeyler keçirdik. O vaqıtta özüñiz bilesiz, nasıl bizim halq köçeydi. Ondan soñ keldi öyle vaqıt, men kolhozdan prorab olıp çalıştım. Prorab olıp stroydvorda. Onda çalışqanda mına bu cami meselesi içün topraq vıdelit yapmaq içün köy şurasınıñ başlığına etmege areket etken edim. Cemaat qoşulıp, ondan soñ çaresini taptıq. Başladıq özümizniñ çarenen, nulövkağace, podvalnıy pomeşçeniye, er bir şeyin özümizniñ qolumıznen qurıp çıqtıq. Ondan soñ sponsor boldı, köterdik, yaptıq, bitirdik. Ondan soñ eki dane daa sponsor tapıldı. Bir dane de mında bizim köyde yaşağan iş başında iş adamları. Birinci taşından başlap men bu camide çalıştım. Beraber çalışqan Abibullayev Muhammed pek yahşı bala edi, işkir, öyle mazalı, no, yaşayışı qısqa oldı. Muhammednen ekimiz işte bayağı iş bunda özüm yapar edik. Duvarları köterdik, ştukaturka yaptıq, stâjkaları beton qoydıq. İşkir bala edi, biz onen beraber işte qoşulıp bu camileri köterir edik. Мечеть начали строить в 1998 году, а уже в 2000-м здесь отпраздновали первый Ораза Байрам. Ondan berli biz mına bu camide çalışamız. İftarlar şiir, orazalar şiir, yaşlar östi, episi qoşula bizim din işlerimizge. I biz şimdi başladıq qurmağa, sığmay mında adam, oraza vaqtında iftarğa kelmege, soñ iftarhane qurmağa başladıq. Mına bu yerde balaban iftarhane, 36-ğa 12, şimdi oğa sponsor qıdıramız. Сейчас около 60% из 3000 населения села Яңы-Бурульча – крымские татары. Мечеть для них не просто место для совершения молитвы, но и культурный центр, а также местная достопримечательность. Biz minare quran soñ şerifleri anda yüksek, 30 metr qadar, i yuqarıdan pek yahşı dülber atraf körünüy. Onıñ içün a o bizim tanış direktorımız işte Akim ağa balaları alıp kelir edi, ocalarnen yollar edik, beşer, altışar bala çıqıp tepeden işte baqıp ekskursiya yapar ediler. Alıp kelir edi öyle balalar terbiye taraftan, oquv taraftan yahşı olan soylarını ögde yiberir edi, soñ a o bağçaları da tırışır ediler, olara baqıp davalap eter ediler. Biz de oquyayıq da, biz de barıp minarege çıqayıq dep. Мечеть села Бурульча привлекает не только местных жителей. Из-за близости к шоссе Феодосия-Симферополь здесь часто останавливаются гости. Религиозная община села продолжает облагораживать мечеть. Тут строится ифтархане. Планируется модернизация комнаты для омовения, а главное, прилагаются усилия для воспитания будущих поколений. Allağa şükür, işte böyle ahvalda bu camilerimiz yaşay, yaşardı. Cemaat kele, yaş ufaq balalar kelip Quran oquylar, ders alıylar İslam taraftan. Cuma namazlara 70-80 kişi oluyıq biz. Soñ bize apaylar da kele, bir 10 dane, 15 dane, olar er cuma ders alıylar, oquylar.